Riyanti ndleve hi ku lowu i Nongonoko Buku Yini. Muhumelerisi ku ri Armando Mhlanga. Vahleri i Bishopo Karls Masuke na Bishopo Americo Wati. Kasi amichinini hi ri na Madisambitsi Nkuza Mkhambani. Hingo hite Amlosa hinkwenu hi ku avuxeni. Loko ku ri hina valongoloko Buku Yini khela eka ka n'wina siku ra namuntlha tanihi xitshembiso xa hina lexi hi mi tshembiseke leswaku vontlhanu hi ta va na n'wina hi mi nyika enongoloko Buku Yini. Hi ri inkomu le ka n'wina hinkwenu varhandzi vaseketeli va nongoloko Buku Yini tindhawu hinkwato leti mi kumekaka ka tona, tikweni ra Mozambique, tikweni ra Zimbabwe, tikweni ra South Africa, tikweni ra Lesotho, tikweni ra Botswana, tikweni ra Zimbabwe, tikweni ra Malawi, tikweni ra Zambia. Hinkwako varhandzi vaseketeli va nongoloko Buku Yini hi lomu mi hi sapotaka na mi kumeka kona. Ngere ka n'wina inkomu swinene. Mutshami wa xitulu wa siku ra namuntlha wa nhlavutelo wa nongoloko yeli wa ntolovelo hi Karls Masuke. Nhloko ya mhaka leyi mi khomeleke yona namuntlha ka siku ra namuntlha hi leyi nge Xikwembu xi ta nghenisa yini eku avanyiseni xana. Xikwembu xi ta nghenisa yini eku avanyiseni xana. Nhloko ya mhaka leyi mi khomeleke yona siku ra namuntlha ya ku saseka swonghasi varhandzi vaseketeli va nongoloko Buku Yini leyi nga ta tiphina hi yona siku ra namuntlha la Friday wa ti 24 ka March 2023. Hi nhloko ya mhaka leyi namuntlha hi mi khomeleke yona leyi nga ta tiphina hi yona. Na hi nge se sungula ku pfula minyango ya hina hi vulavula hi mintirho ya leswi hi nga tela swo siku ra namuntlha, hi kombela le ka n'wina vayingiseli hinkwenu mi hi yingiselaka hi hundza hi laha. Ku hundza ka hina hi laha ku ya kombela le ka Xikwembu leswaku xi hi nyika ntamu kumbe vutlhari kumbe vukoti bya ku hlavutela nhloko ya mhaka leyi namuntlha hi taka na yona le ka n'wina. A hi khongeni. Tatana Xikwembu xa hina, wena Xikwembu xa tintswalo hi vito ra Hosi ya Jesu Kreste loyi a nga hi fela xiyambanweni, hi khensa vukona bya wena Xikwembu. Hi ta le ka wena mpundzu wo saseka swonghasi u ta kombela u enteleli ni vutivi ni vuhlamuseri ni vuswikoti bya nongoloko lowu wa nhloko ya mhaka leyi nge wena Xikwembu u ta nghenisa yini eku avanyiseni ka wena xana. Hi kombela wena u nghenelela mapfalweni ya hina ni le miehleketweni ya hina. Vayingiseti hinkwavo lava to yingiseta va yingiseta hi vukheta, na hina vahlamuseri ku hi tata hi moya wa ku kwetsima tintswalo ni kurhula ni ku kwetsima hi vito la Hosi ya Jesu Kreste wa Nazareta. Amen. Hi khensile varhandzi vaseketeli va nongoloko Buku Yini. Loko mi hi amukerile mpundzu lowo saseka swonghasi le ka n'wina hi ri inkomu khani mama. Hikwalano varhandzi vaseketeli va nongoloko Buku Yini, nhloko ya mhaka yi nge Xikwembu xi ta nghenisa yini ku avanyiseni xana. Nhloko ya mhaka leyi yi nandzika swinene, yi sasekile swinene, yi ni nkoka swinene ka hina hinkwerhu va hanya misava tindhawu hi ku hambanahambana ka tona. U mukreste a wu mukreste ya ku khwimba nhloko ya mhaka leswaku u tshama u ti tiva swaku wena u le ka leswaku yini, wena mani, wena u tumbuluxiwile hi mani, u ta hi kwihi, u ya kwihi, u kwihi laha u nga kona. Nhloko ya mhaka leyi siku ra n'wina mi khenga mi khomela yona varhandzi vaseketeli va nongoloko Buku Yini. A hi ngheneni mhakeni ke xana sweswi loko hi twa nhloko ya mhaka leyi nge Xikwembu xi ta nghenisa yini eku avanyiseni ka xona. A nhlamulo ya hina leyi hi kumaka etibukwini ta hina ta nkoka swinene, buku leya ntima ya nomo wa ku tshuka, yi hi hlamula hi ndlela leyi. Xikwembu xi ta yisa emintirho hinkwayo eku avanyiseni swin'we ni hinkwaswo leswi
fihliweke, hambi swi ri leswinene, hambi swi ri leswo biha. Varoma 2 verse 6 hi leswi xi nga ta tisa swo Xikwembu le ka hina hinkwerhu. Xi ta tisa hinkwaswo, mintirho hinkwayo leyi u yi tirhaka la misaveni, leyi u yi mahaka ni leyi u yi fihlaka, u ku leswi swa mina a swi le ku tiviwa hi munhu. Xi ta swi tisa siku ra kule leri xi nga ta avanyisa, hi lexi nga ta swi nghenisa loko xi ta lava ku hi avanyisa hinkwerhu loko fika nkarhi wa makumu. Hi tlhela hi kuma leswi ka xiphemu xa vumbirhi, hi ku hi ta fanela eku humelela hinkwerhu emahlweni ka xitshamo xa vuavanyisi xa Kreste, leswaku wun'wana ni wun'wana a ta amukela leswi hi ringanaka, leswi ringanaka leswo saseka, hambi swi ri leswo biha. Vakorinte wa ku sungula 5 verse 10. Hikwalaho varhandzi va seketeli va Nongonoko, loko u ta fika nkarhi xi ta nghenisa leswi xi lava ku avanyisa swona Xikwembu. Yiri Bibele ta hlangana exitshan'wini xin'we xa vuavanyisi, hi ta hlengeletiwa ndhawu yin'we hi marito man'wana, i ndhawu yin'we laha Kreste a nga ta va kona ni tindzimi ta yena ta ku tsakisa, a sungula ku nyika un'wana ni un'wana hi ku ya hi ntirho ya yena leyi a yi tirheke. Loko a hatilela ku sungula a ta byala rivalelo ku hinkwerhu hi fanele ku kuma mfumo wa matilo, hi johila ku na munhu wo lunga la misaveni, hi fanele ku rivaleliwa. A byala rivalelo ka hina hinkwerhu, a tlhela a veka a le rhandzu ku kula hi rhandzanana, a suka a famba a tlhela ya matini. Loko a tlhela a vuyela vumbirhi, a nga ha vuyeli ku ta thethisa, a nga ha vuyeli ku ta fika a vutisa leswaku wena u wa ka ku endla leswo karhi na lowo karhi hikwalaho ka yini. Loko ri ri Bibele leswi hi ta va hi nga tshamile exitshan'wini xa vuavanyisi, u ta vitaniwa mavito ka hina hi nga ta va hi tshamila. Loko ximanimani nghena se, hayi mina endla aka hi leswi u nga tirha swona, leswi u nga byala swona ka mina hinkwayo leyi ni nga ta yi siya loko ni vekeriwa xihambanweni ni tlhantswe ngati ya mina hinkwerhu, ni ku sala ni mikate eka misaveni mi landzela leswi leswaku mi ta kuma mfumo wa matilo lowu a pfumelaka ri ka mina. I ta va loyi a nga ta dya endzhaka ya vutomi. A wu endlanga, a nga thethisi, o teka lava va nga lunghisa, o teka lava va nga ka ku lunghisa a va veka ndhawu ya vona, lava nga lunghisa va famba na yena va ya vonana na Xikwembu. Hikwalaho varhandzi va seketeli, a hi tikarhateni leswaku hi ta hi ta kuma hakelo ya hina, hambileswi u endlaku hi vubunyati u fihla u ku leswi swa mina leswi va masuka nga ni voni, va mhlanga nga ni voni, va mkhalanga ni voni, u ku swa wena u tikhomele swona, swa wena swa xihundla wena. Yiri Bibele wo tinyungubyisa mahala, va ku vona hi Xikwembu, ku ta huma papera la mintirho ya wena hinkwayo leyi u nga ta va u yi tirhile la u nga hela misaveni, hi nkarhi lowu u nga ta vitana va mabundu mina na ku tiva a ni ri na wena endhawini ya ku karhikarhaku. Mina Bushbuckridge a ni zanga ni ku vona. A hi tikarhateni varhandzi va seketeli, maperikama ya mahle hinkwawo tindhawu leti mi kumekaka ka tona. Hi ya ka xigaba xa vunharhu, hi ri Bibele, vonani ndzi ta hatlisa ndzi ta mele hakelo ya mina, ndzi ta hakela mun'wana ni mun'wana hi leswi ringanaka leswi a yi endleke swona. Va xavutela 22 verse 12, xavutela 22 verse 12, xavutela 22 verse 12. Vakorinte wa ku sungula 4 verse 6, Vakorinte wa ku sungula 3 verse 13 ati 15, Vakorinte 3 verse 13 ati 15, Vakorinte 3 13 15.
ali hina sweswi hi fanele hi teka hi matimba hina sweswi hi khongela hi rivalelana hi mahelana yini hi kombana rirhandzu. A ku na munhu ni wa wun'we loyi a nga ni mfanelo ya ku avanyisa n'wana, a ku na munhu ni wun'we loyi a faneleke ku boxa swihundla swin'wana swa un'wanyana, luya umgayi, luya muyivi, luya hi xini. A ri loko u n'wi byela leswaku loko leswi u endlaka swona a hi swona, a nga lavi ku swi tshika, mu tshika u nga n'wi avanyisa. A hi wona nkarhi lowu wa ku avanyisiwa. Loko u ta fika nkarhi lowu wa ku avanyisiwa hi loko Jesu a ta tlhela a vuya la vumbirhi emisaveni, a ta koleka lava va nga endla leswinene ka mintirho leyi a nga hi siyela yona. Hikwalaho varhandzi vaseketeli va nongoloko buku yi ri yini leswi ri ka vukhomelo swo le siku ra namuntlha swi xutile makumu. Loko ku ri lava papa Masuke hi mi nyikile nhlokomhaka leswi yi lavaka swona hi hina. Un'wana na un'wanyana a fanele ku tidyondzisa ku leswi Xikwembu xi nga ta swi nghenisa loko xi ta avanyisa leswi hi nga swi hlavutela. Wena u tshamile kwihi, u ka swihi, u famba kwihi, u langutile kwihi, u yingisela yini loko ri xilo, u endla yini ka makwerhu, u titwa u ri mani nkarhi wa kona wolowo hi vulavulaka hi wena hi nhlokomhaka leyi ni leswi hlamuseriwaka ku a ta loko Xikwembu xi ta nghenisa leswi hinkwaswo xi nga swi hlamusela, hambileswi fihliweku swi fihlaku swi endlaka qeleni u ku leswi wa wena wetse a swi le ku tiviwa hi munhu, leswi swa mbilu ka wena wetse u vekile hansi ka mubedwa u bohelele kwihi. Ali u ti hetela nkama wa wena mahala. Loko siku reriya hi ta fika wa swi nghenisa Xikwembu leswi a swi humesa rivaleni a ku hi leyi mbilu wa wena lowu nga tirha yona, leswaku u ta kota ku dya endzhaka ya vutomi lebyi Jesu Kreste a nga ti hisela byona, ku loyi a nga ta pfumela le ka mina leswaku ni n'wana wa Xikwembu, ni tile misaveni ni tafa ni mpfuka hi ku ta fela minyandzu ya n'wina ni mi hlantswa swidyoho swa n'wina. Hi yena loyi a nga ta kuma vutomi lebyi byi nga heriki. Hayi loko ku ri mina namuntlha ni ri le ka n'wina vayingiseli, leswi ni nga mi khomele swona swi yima kwakwana na hi nge se ya kula hi ku tlhela hi vulavula leswo tala hi tlhelo la nhlokomhaka siku ra namuntlha. A hi yingiseni, hi nge mi siyi ri n'wexe, la ku mi siya rivaleni mi ya mi ya hlaya tindzimana teti hi mi nyikeke tona, hi vulavulaka hi nhlokomhaka yele, hi vulavulaka ni ku khongotisa ku ma swi amukela leswi Bibele swi vulaka na. Varoma 2 verse 6 dyondza ndzimana ya 6 u nyini. Hi kuma Vakorinte va ku sungula 5 versiku ya 10 dyondza ndzimana yolo ya 10 u nyini. Hlavutelo 22 versiku ya 12 dyondza ndzimana ya 12 u nyini. Vakorinte va ku sungula 4 verse 5 dyondza ndzimana ya 5 ntsena. Vakorinte va ku sungula 3 verse 13 15 u dyondza tindzimana leti hinkwato 13 14 15 u ya nyima na u vona 16. Hi tindzimana leti hi nga mi siyelaka tona varhandzi vaseketeli va Nongonoko buku yi ri yini. Vako yowe a kanganyisiwa hina hi Bixpu namuntlha a vulavula ririmi ra Xihebheru loko hi nga li twisisi ku ri la ku vulavula hi ta kata ka yini Xigirika, hi ta mi byela Xigirika hi xolexo Xigirika. Hi le tindzimana hi teti varhandzi vaseketeli va Nongonoko buku yi yini va siku ra namuntlha. Hi nyikela Varoma Doge verse ku dyondza ndzimana ya 6 ntsena u nyima na vona 7. Vakorinte va ku sungula 5 verse ya 10 dyondza ndzimana ya 10 u nyima ya nyika 11. Hlavutelo 22 verse 12 kumbe dyondza ndzimana leyi ya 12 ntsena. Vakorinte va ku sungula 4 verse ya 5 dyondza ndzimana leyi ya 5 ntsena. Vakorinte va ku sungula 3 verse ya 13 na 14 na 15 u ya nyima na vona bya 6. Hi tindzimana leti nga mi khomele tona siku ra namuntlha. A hi ku pfaleli aphoneni loko hi ku nyika ndzimana yin'we. Loko u swi rhandza hlahlaruka u famba na yona
ndzima yo n'wati yo leyi ku nyikeka yona u dyondza tibuku leto tala mara wona ku swi nga ku pfilinganyisi nhloko se u nga ha swi twisisi ku ndzimana ni ndzimana yi vulavula mintirho ya yona se u nga ha swi twisisi swa ku u lava ku kuma yini hambi u lava ku vutisa u nga ha swi twisisi ku u ta vutisa yini hi ku u ya nghenelela ni tin'wana tindzimana leti nga ta vulavula hi swin'wanyana se ni kwala loko u ri ni mapfalo funda ku ze u ya fikelela kokwalaho loko u kuma xivutiso kwala ka tindzimana leti to funda leti nga ku nga fundi vutisa hi ta hlamula hi tiyimiserile ku hlamula xivutiso xin'wana na xin'wanyana xa nhlokomhaka siku ra namuntlha lexi u nga ta hakela na xona u nga ta hlangana na xona u nga swi twisisi hikwalaho na nge varhandzi va seketeli va longoloko buku rini va siku ra namuntlha loko ku ri hina hi ri a hi kumaneni kambe vhiki ri taka hi wavuntlhanu hi nkarhi lowu fanaka hi nge vamakwerhu sweswi hi le ka ku hi tlhela hi mi kombela leswaku hi tlhela hi ya leyi hi nga sungulela kona hi ya vonga ka Xikwembu leswaku timinete ti nga ti ringani leti a nga hi nyika tona ta 15 minutes ku hi kha hi vulavula hi tona ku hi ta dya hi ya fika ka 17 minutes kumbe 18 hi fanele ku hi bonga eka ye n'winyi ku yena a nga hi pfulela swipfalo tatana Xikwembu xa hina hosi yena Jesu Kreste murhandzi wa vanhu hinkwavo jikelele misava hinkwayo ku tinyiketile ku ngati ya wena ive mati ya ku hlantswa swidyoho swa hina miri wa wena ivi wuxwa la ku xurisa hi dya hi xurha u te hi ka hina loyi a pfumelaka le ka wena a ta kuma vutomi lebyi nga heriki hikwalaho hi taka hi ta khensa ku ntirho lowu namuntlha hi nga ri na wona ka vayingiseti va ku tsundzuxana hi marito ya wena leya ku tsokombela swinene loko hi twa nhlokomhaka leyi ngi loko u ta vuya ku ya vanyiseni u ta nghenisa yini ku ya vanyiseni ka wena un'wana fanele a biwa hi ripfalo a titwa leswaku yena a le ka leswaku yini mbilwini ya yena tintswalo ni kurhula ni ku kwetsima a swi vele ka n'wina vanhu hinkwenu siku ra namuntlha ka nhlokomhaka leyi mi khomeleke yona amen khani mambo ni mi rhandza hinkwenu varhandzi va seketeli ni lava kalaka va nga ni twi ni lava ni twaka ni lava kalaka va nga ni tiviki ni lava ni tivaka ni lava va kalaka va nga ta fikelela hi ku zwa va twa hambi hi hosi la mina ni mi rhandza hinkwerhu ntsena a ni na lexi ni nga mi nyikaka xona mara ni mi rhandza hinkwerhu lexi ni mi nyikaka xona hi xexi namuntlha ni nga tamele xona xa nhlokomhaka leyako Xikwembu xi ta nghenisa yini ku ya vanyiseni ka xona xana hi lexi ni mi nyikaka xona ku hi tshama hi tilunghiserile leswaku hi nga tshuki hi endla swilo xihundleni leswi swi nga ta ta hi khomisa tingana siku ra ku avanyisiwa khani mamba swipfalo swa hina swi pfuliwile hi famba hi nga pfalanga swipfalo swa tihofisi ta hina ku loko ku ri ni xivutiso un'wana na un'wanyana a nga vutisa amen.